Kev hlub uas los ntawm lub siab. Hnub no yog hnub vas thib 31, kuv yuav mus qhov dawb qhov twg ua? Ntxhov siab luaj li. Sim hu rau niag Ntsej Muag npawg Kaus saib, seb nws mus qhov dawb qhov twg. Hluas nkauj los tsis muaj nrog luag, kuj xauj los tau ntev no thiab. Khib cov neeg muaj hluas nkauj luaj li lauj. Hello Xiauj, kuv xav tias thaum hu rau koj, tab pom di koj hu thaum hu tuaj yuav zoo mas. Npawg, kuv sab dhau li os, tsis paub tias yuav mus qhov dawb qhov twg, hluas nkauj los tsis muaj nrog luag thiab. Xyov yuav ua li cas lauj npawg lauj. Yog tsis txhob txhawj, tuaj ntawm kuv tsev hmo no, kuv mam li xuas ib co hluas nkauj tuaj thiab. Tej zaum yuav muaj tej tug ntxim hlub ntxim nyiam rau koj lub siab thiab mas. Es txhob txhawj, hmo no tuaj kuv kom tau koj na. Los txog thaum tsaus ntuj. Leej twg nyob hauv daim iav? Ua cas zoo nraug luaj li. Tsis nco qab lawm, yog kuv tus kheej xwb sav. Ua zoo nraug tiag tiag li os. Ua zoo nraug tshaj plaws li os. Zoo nraug txaus lawm tiag sav. Ntseeg siab tus kheej lawm. Tawm mus zoov tau lawm. Nyob qhov twg ua? Koj cov phooj ywg hluas nkauj, koj yuav hais kom lawv tuaj na. Kuv twb yuav tsaug zog li lawm. Yawg siab txias txias mas ib pliag no ces lawv tuaj los mas siab kub no. Koj yuav cas, hluas nkauj twg yuav cas nyiam koj siab kub ua koj na. Ib tug txiv neej yawg mas siab txias txias ua, siab kub siab kub xwb koj no. Tus neeg tod. Tej zaum yuav yog qhov no lawm, qhov uas lawv yuav tuaj qhaub nraud no. Kuv twb nyaj hlub koj, kuv twb nyaj nyam koj. Nws ua si ntawd ua, ua cas ua tus txawv txawv ntawd ne, yog ua cas nws li, kuv tsis nkag siab li. Paub lawm, tos nws ho ua zoo li no, xav thiaj yog li no xwb los sav. Npawg, koj nyiam tus nkauj ntawd, nws lub npe hu tias Noob Phuam ntawd na. Yog nyiam kuj tham los pob, tsis sawv tsis ntawm koj na. Nws zoo nkauj dhau lawm kuv xav muag, kuv tsis muaj peev xwm uas yuav mus tham. Qhia koj nws qhov raug tso na. Hnov los tias qhov nws raug tso vim tias nws naj xuav mus nrhiav tus hluas nraug, nws tus nraug pom nws naj xuav nws tus hluas nraug cia li muab nws pov tseg no na. Nws naj xav xam dhau li los, nws lub ntsej muag twb xuav thiab, nws tseem raug nws tus hluas nraug tso thiab. Yog tias yog kuv, kuv yeej tsis ua li ntawd rau nws li. Ua yog koj nyiam kuj tham nws pob zoo nkauj ntawd na. Yog koj tsis mus kuv mus ntag ho, yog ho, nyiam tseem tsis mus ces kuv mus ntag lauj. Ntsej muag npawg Kaus, koj xav tuag los? Nws yog kuv li na, kuv yeej tsis pub leej twg mus tham ntej kuv li os. Xoom niu na, xu xu na, txiv tus me tub. Txawm hais tias li cas los tam sim no nws twb nyob ua ntej kiag kuv lawm xwb. Tsis ntshai, tsis txaj muag li. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai, yuav tsum tsis ntshai. Tab sis mas cas kuv lub siab yuav dhia pib pooj pib pooj pib pooj xwb ua, dhia muaj zog dhau li os. Yog vim li cas ho tsis pom kuv cov phooj ywg li? Yog lawv mus qhov twg tag lawm ne? Nyob zoo tus me leej muam zoo nkauj ntxim hlub, koj puas muaj dab tsi rau kuv pab koj tau thiab os? Dab tsi? Ua cas nws yuav zoo nraug luaj li os? Thov txim os, koj puas muaj dab tsi rau kuv pab koj ne? Hnub hnub koj leej nas me leej nus, pom koj thawj hnub siab raws koj los, txhua txij hnub ntawd sib nyob tsis qab, tu siab tsuas xav ntsoov ntsoov txog koj. Txhia zaus kuv pom koj tej yam kev, xav nug koj npe seb hu li cas, tsis yog tias koj tsa lus ncauj nug, thiab lam hu ua npaj dua lwm zaus. Tam sim no kuv tab tom nrhiav nrhiav kuv cov phooj ywg na. Thov txim os tus tij laug, koj qhia kuv pom tau hais tias qhov chaw uas cov neeg zov ua si nyob rau qhov twg no? Os, lawv nyob tod xwb, raws kuv los tom no. Cas koj yuav yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tiag tiag li os. Mus thov npawg puas zoo ne? Siab dhia tas li xwb lauj kuv. Txawm hais tias li cas li cas los koj twb yuav mus tsev lawm ces kuv thov koj tus lej xov tooj puas laib os? Tau kawg los mas, kuv tus lej xov tooj xwb tau kawg os. Ua cas na? Tsis ua li cas li os.